Ơ ơi yă adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi klâo, pơpŭ kơ ơi mơyang Francisco Xavier, ta hmư̆ hiăp hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 16, mă mơ̆ng glông 15 truh pơ 20. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Gih nao bĕ pơ djŏp lŏn tơnah, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnong. Hlơi đaŏ gưt hăng tŭ pơñu amra tlaih, samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ gưt amra đôm kơđi. Tŭm bruă pơƀuh anai amra kiaŏ tui ƀing pô đaŏ gưt. Mơ̆ng anăn Kâo gơñu amra pơđuaĭ yang sat, dưi pơhiăp tơlơi pơhiăp phrâo. Gơñu amra mă ala, hăng tơdah gơñu mơñum djơ̆ jrao djai, gơ̆ ƀu ngă ruă kơ gơñu ôh. Gơñu amra ăh tơngan kơ ƀing duăm ruă, hăng ƀing anai amra suaih. Hnun laih pơhiăp tôm gơñu, Yêsu Khua yŏng đĭ pơ adai hăng dŏ gah hnuă Khua Yang Adai. Bơ gah gơñu, gơñu nao pơhmư̆ brơi ƀơi djŏp anih, hmâo Khua Adai mă bruă tôm gơñu, hăng pơsit hiăp yua mơ̆ng tŭm bruă pơƀuh nao hrŏm. Ơ ơi yă adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai, Yêsu Khua jao bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing juăt tui Ñu, hlâo kơ Ñu đĭ pơ adai. Anŭn yơh bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ ta, či lĕ bruă ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, tơlơi hiam klă Yêsu Khua pơtlaih ƀing ta. Hăng brơi kơ ta abih pran jua ngă gơ̆ng kơ Yêsu, tơlơi hiam klă, tơlơi đaŏ ta tŭ laih. Anŭn yơh bruă hiam ta ngă, arăng amra ƀuh tơlơi đaŏ hiam klă Yêsu Khua pơtlaih ƀing ta. Ơi mơyang Francisco Xavier abih pran jua ñu nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă yơh djŏp čar kơwar. Abih pran jua ñu ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh, ta kwưh rơkâo ơi mơyang Francisco Xavier iâu laĭ gum brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ brơi kơ ta pran gưt kơjăp kiăng khăp kơtang, rĭm hrơi ngă bruă hiam klă, ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, tơlơi đaŏ ta tŭ laih mơ̆ng blung anai. Bơni Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.